2016-мӗш ҫулта тӗп хулари асфальтлӑ ҫулсен 16 лаптӑкне юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Ӑна валли хыснаран 170 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Хаклӑ вӑхӑта ҫухатас мар тесе ҫул-йӗр ӗҫченӗсем ҫӗрле те ӗҫлеҫҫӗ. Шупашкарти Гагаринпа Калинин урамӗсем хӗресленнӗ ҫула чылайранпа юсаман. Пӑкӑсенчен хӑтӑлас тата ӗҫ хӑвӑртлӑхне ӳстерес тесе ҫула ҫӗрле юсаса ҫӗнетме йышӑннӑ. Строительсем кунта виҫҫӗмӗш кун ӗҫлеҫҫӗ. Ҫул ҫинчи кивӗ асфальт сийне илсе ҫӗннине сараҫҫӗ. Каҫхине 22 сехетре юсав ӗҫӗсем пыракан вырӑна ҫул сарма ятарлӑ хутӑш тиенӗ машина килсе ҫитрӗ. Самосвал кузовне сывлӑш кӗмест, унта пӗрешкел температура тӑрать. Ҫавна май материал пахалӑх енчен пысӑк шайра. Ҫул-йӗр пахалӑх шайне ятарлӑ специалистсем тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Подрядчик ултӑ ҫула яхӑн гаранти парать. Енчен те ҫул вансан, вӑл ӑна хӑй шучӗпе ҫӗнетме тивӗҫ. Строительсем юсав ӗҫне ҫурла уйӑхӗн вуннӑмӗшӗ тӗлне вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ.